Mana isi mutin fuku be hatta isfarga completo nia maka Pedro Belo, atual segundo comandante geral Polícia Nacional Timor-Leste PNTLI. Desde que queras, Pedro Belo ya ona mehi hakarak sai polícia, mas que altura neba escola fui ia primaria. Ho mehi nebe ia, bakau oane, halo esforço li husi estuda makas, husi primaria to termina secundaria. A foi na cava secundário, atual segundo comandante geral penitelene, coco apply baga policianian, altura neva, netuir processo tomac, e cusmai passe a baga refere, no sai membro penitele, hanessan o hinloron. Portanto, a carga tinzi mehi passado, importante macatem que esforço an, vontade, no paciência, macabele sai sabe, va sucesso. Tamba sucesso no BM ida ida ketan nela osmo sureit nune, mai beli husi processo naruk ida to atinzi objetivo moris hololos. Segundo comandante geral penitele ne agradece bama Roma, nova família tomak neve suporta onania a husi inicio tama escola, to retan sucesso liu liu iha carreira profissional hirakne tamba retan suporta máximo husi inan aman no família tomak. Pedro Belo Rajuni estudo em escola primária, número sem o recinhida balcão, e a tinan rihunida a tosia walo no lo recinhat, to tinan rihunida a tosia cianolo pré-secundário geral, 01 balcão, e a tinan rihunida a tosia cianolo, to tinan rihunida a tosia cianolo recintolo, no secundário geral 02 balcão, e a tinan rihunida a tosia cianolo recinem, Totinan rihunida atusia sianolo resensia. Afoi nakaba usi secundario. Segundo comandante Pedro Belo de Siri Maidili, notuir teste policiana. Nia passa e seleção documentos. Teste oral, teste físico. Non nia passa e processo toma, no arrutama e a colégio penetelinha. E a loron sanolo resen lima fulanjulho. Tinan rihun rua, to loron sanolo resen rua, Fulan outubro. Nia serviço ia are polícia petróleo nian ia município baucau. Ia loron san olores sintolo fulan outubro tinan rihun rua to ia loron san olores sintolo. Fulan dezembro tinan rihun rua continua serviço fala ia are investigação nian ia baucau hanesan membro. Ia loron san olores singhat fulan dezembro to ia loron san olores sing lima fulan fevereiro tinan rihun rua ida. A foi nei muda fale ba serviço e área tráfico nian controlo movimento transporte e a município baucau e a loron san olore sinen fulan fevereiro tinan rihun rua ida to loron san olore sin sia fulan junho tinan rihun rua ida la pare hane Pedro Belo continua serviço e área polícia comunitária e a município baucau hahu e a loron san olore sin walu fulan abril tinan rihun rua ida Toloron senolore sensia fulan junho tinan rihun rua ida. Continuava programa recrutamento projeto manager ia loron renolore senen fulan junho tinan rihun rua ida. Toloron senolore sensia fulan agosto tinan rihun rua ida. Continua fali servicio anese en operasam. Iha municipio refere ahu iha loron senolore singualu fulan agosto tinan rihun rua ida to iha loron senolore sensia. Fulang novembro tinan rihun rua rua. Afuine Pedro Belo retan confiança sumi fali cargo sai comandante polícia município baucau. Ahu serviço ia loron senolore sincia fulang novembro tinan rihun rua rua to loron senolore singualu fulang novembro tinan rihun rua hitu. La para ihane nia continua retan confiança assumi fali cargo hanesan comandante polícia município dili Husi loron senolore sincia fulang novembro, tinan rihun rua hitu, toya loron tolonolore sing ida fulang marsu tinan rihun rua senolore sincia. Hotu nia sumi fali cargo, komandante operasau nasional municipio dili. Husi tinan rihun rua senolore sincia. To uhin loron, to hetam confiansa tan, sai segundo komandante geral penitele.
Além de né, vocal animos participa curso oi oi, hanesan conava supervisor acadêmico penetelinha e atinan rihundrua ida curso advanced supervisor em management técnico acadêmico. Iha penetele e atinan rihundrua ida curso profissional standard e plans de TI planning inclui mid-level management. Curso hirakne hasai ia akademiku penetele. Depois batuir tang seminario, konaba police information and community policing, curso pengurusan daerah ia tinan rihun rua-rua ia Malaysia. Nunemos curso leadership development program ia Semarang, Indonesia. Ia tinan rihun rua, walu curso leadership intelligence Australia. Ia tinan rihun rua senul resineng. Incluímos tuir curso iha are Claudit Co-creation Program Country Focus iha Japan tinan rihun rua senolore esensia. Mesmo la fácil babalo ato realiza sirani mehi pasado niang, mai ve pelo contrário romana e sin mutin. Bau kau gimata ne, li husi esforço ne veni halo, e kus mai consegue sai polícia hanesa na gora dadaung. No assume una cargo importante lubung durante ihan inia carreira. Nia reconhece, hasoro desafio lubuk durante processo tomat. Mai bet tamba mai ho commitmento no iha principio rasik i kus mai hakat liu desafio hirak nebe iha to atinzin inia mehi. Nune segundo comandante Pedro Belo fo agradeci ba maromak no mos ba familia liu liu inanaman basira ni apoio tomat. Hahuhu se início to retan sucesso. Entretanto, Pedro Belo Rassic formou na Umacai, Roninia Fuansurin, Tisa Altrudes Valente Gonçalves, Sireia Oanainé, Fetorua no Manehat. Oanainé, né? Dadaune, balo se escola primária, pré-secundária, no secundário, ela. Reportagem Amélia Babu, Televisão Timor Post. Janela informação by Emma Hotu. Atu reta informação atual diakliu keta haluha. Hane hambutau subscribe, like, halo komentaru, nufahit butang ba media sosial Hotu.